Mae'r cydran hwn yn ymestyn o bellafion deheuol Cadwyn Eryri ar hyd dyffryn Ffestiniog at y môr ym Mhorthmadog. Mae'n cwmpasu ardal o 686 hectar gyda 10 elfen sy'n dyddio o'r 1820au hyd y 1930au. Yma, gwelwn lif cyfan y diwydiant, gan gychwyn yn Chwareli Ffestiniog ac loddiau'r weithien Llechi o'r Doficaidd. Gan bod y weithien yn gostwng yn ddyfnach i'r ddaear yma, roedd yn rhaid wrth gloddio tan ddaearol, yn hytrach na gwaith chwarelyddol agored. Roedd dŵr ac erberiannau a thrydan yn darparu'r pŵer i brosesu'r llechi ac esblygodd cludiant y chwarel o ddefnyddio'r ffordd ar afon i sefydlu'r Rheilffordd arloesol Ffestiniog, sy'n parhau'n weithredol hyd heddiw. Roedd y broses yn dod i ben wrth i lechi to gael ei hallforio o harbwr Borthmadog ar y llongau hwylio oedd yn nodweddiadol o'r ardal gyda'i criwiau o forwyr lleol. Mae'r cydran hwn yn cynnwys y mwyaf o'r holl aneddiadau chwarelyddol, blaenau Ffestiniog. Saif y dref wrth droed y Mwyngloddiau a'r Chwareli Llechi, ac mae'n cyferbynnu â gosodiad plastig gwledig a gerddi plas tan y bwlch, cyn gartref y teulu Oakley, perchnogion nifer o Chwareli Ffestiniog. Cafodd tirffurf enfawr Chwareli Ffestiniog gyda'i thomenydd enfawr o rwbel gwastraff Llechi a gweithfeydd agored ei chreu o ddiwedd y 19fed ganrif ymlaen. Roedd gweithiennau Llechi amrywiol dan berchnogaeth wahanol ac felly agorwyd Chwareli a Mwyngloddiau'r wahân, megis Cwmorthyn, Oakley, Llechwedd, Maen Offeren a Diffwys. Dim ond ffracsiwn yw'r hyn a welwn ar yr arwyneb o'r hyn sydd o dan y ddaear. Islaw tirwedd Ffestiniog, mae'r ddaear yn rhidill o dwneli syfrdanol, lle mewn nifer o chysion mae ein clens a systemau rheilffordd cyfan wedi goroesi heb ddifrod. Mae'r gweithfeydd tanddaearol hefyd yn diogelu eitemau llai, megis esgidiau, papurau newydd a phacedi sigarenau. Nid yw Llechi'n cael ei cloddio yn yr eiddo bellach, ond mae modd mynd i rai ardaloedd ar deithau arbennig, gan roi'r cyfle i bobl gael gwell dealltwriaeth o'r dreftadaeth sydd o dan eu traed. Roedd Chwareli Ffestiniog yn defnyddio gwahanol fathau o bŵer i weithio'r ein clens a thynnu'r blociau llechi i fyny'r wyneb, yn ogystal â gyrru'r melinau a brosesau'r blociau yn lechi to. Yn chwarel Maen Offeren, dŵr oedd yn arfer gyrru'r felin a adeiladwyd yn niwedd y 19fed ganrif ac sy'n mewn cyflwr da hyd heddiw. Yn chwarel gyfagos Diffwys, lle roedd dŵr yn brin, roedd yn rhaid defnyddio ager beiriannau. Yn chwarel Llechwedd ar y llaw arall, cynhyrchu trydan yng ngorsaf ynni dŵr pant yr afon. Heddiw, y tu allan i'r eiddo, mae gwaith chwarelyddol a gychwynnwyd ar y tirffurf yn y 19fed ganrif yn parhau. O fewn yr eiddo, mae tirffurfiau hanesyddol Chwareli Ffestiniog wedi ei hailbwrpasu i ddenu twristiaid. Cychwynnodd hyn yn y 1970au yn chwarel Llechwedd, ac mae bellach yn cynnwys Chwareli Maen Offeren a Diffwys. Llechwedd has welcomed visitors to its magnificent site at the heart of Snowdonia since the 19th century. Fast forward to the 1970s, and it was developed as one of the very first industrial heritage attractions. After a period of decline, the last decade has seen it reinvented as a hugely popular site for a unique combination of heritage and adventure tourism. Visitors are introduced to the rich heritage and culture of the area, with all of the attractions referring to their surroundings and history, creating a new way for people to discover the past. Mae bodolaeth Blaenau Ffestiniog yn gyfan gwbl ddyledus i ddatblygiad gwaith cloddio llechi yn y 4edd ganrif ar 15. Mewn mater o rai degawdau, sefydlwyd tref gyfan mewn rhanbarth fynyddig anghysbell. Yma ceid popeth i greu bywyd trefol.
masnach, sefydliadau diwylliannol a chrefyddol, a stoc dau a adlewyrchau strwythur cymdeithasol cymuned ddiwydiannol yn fanwl. Y gymuned hon oedd gwneithuriad Blaenau Ffestiniog, a hynny'n llythrenol, gan mae'r chwarelwyr eu hunain oedd yn gyfrifol am adeiladu'r rhan fwyaf o'r dref. Trwy ei llafur fel unigolion, adeiladwyd lle a chymeriad gwydyn a threfnus. Mae'r ysbryd cymunedol oedd yn rhan o'r gwaith hwn yn parhau'n gryf ym Blaenau Ffestiniog hyd heddiw. Mae ardal Blaenau Ffestiniog yn frwd iawn dros ei chymuned a'i threftadaeth. Mae greiddiau cwmni bro wedi selio'n gadarn yn hanes diwydiannol a diwylliannol yr ardal, ac yn edrych sut fedrwn ni adeiladu ar y gorffennol bydd y dyfodol, heb colli ein iaith, diwylliant a'n cynefin. Da ni'n trio datblygu cynlluniau cynaladwy sydd o fydd i'r bobl ac amgylchedd leol. Mae hyn yn gynnwys gwelliannau ganol y dre, cynlluniau amgylcheddol y dref werdd, cynlluniau ni gwyrdd ac uwch sgilio bobl ifanc. Da ni ar hyn o bryd yn cydweithio efo cymunedau chwarelyddol Dyffryn Nantlla a Dyffryn Ogwen i rhannu ymarfer da a profiadau mwyn cryfhau ein cymunedau ac ail cysylltu pobl gyda'i treftadaeth gyfoethog ac yn edrych ymlaen yn hyderus i'r dyfodol. Yn wreiddiol, roedd llechi o Chwareli Ffestiniog yn cael eu cludo a cheffylau a throl at gaeau afon, a'i llwytho i gychod cyn eu trosglwyddo i longau ym Borthmadog, lle roedd morglawdd wedi creu sianel. Byddai sgwneri a adeiladwyd yn lleol ac oedd yn enwog am ei harddwch a'i cyflymder yn herio peryglon môr y gogledd ar Iwerydd. Agorwyd Rheilffordd Ffestiniog ym 1836, gan gysylltu'r Chwareli a Borthmadog. Roedd yr Rheilffordd wedi ei ffeiriannu'n fedrus, fel bod modd i wageni deithio am ei lawr trwy rym disgyrchiant, gyda cheffylau i'w tynnu yn ôl. Cyflwynwyd locomotifau stêm ym 1863. Roedd Rheilffordd Ffestiniog yn hynod dylanwadol ledled y byd yn dilyn ymweliadau gan swyddogion a pheirianwyr ym 1870. Yn ei dro, ar ôl cael ei hysbrydoli gan reilffyrdd llechi cynharach o fewn yr eiddo, daeth yr rheilffordd hon yn ysbrydoliaeth i Rheilffordd yr Himalaya, un o reilffyrdd mynyddig treftadaeth y byd India, yn ogystal â'r Rheilffordd Talallyn a'r Rheilffordd Lechi Chwarel y Penrhyn, hefyd o fewn tirwedd llechi gogledd orllewin Cymru. Roedd Rheilffordd Ffestiniog yn cludo llechi hyd 1946. Mae bellach yn gweithredu fel atyniad i ymwelwyr, gyda'i locomotifau stêm hanesyddol a'i fflyd o gerbydau a wageni. At the Ffestiniog Railway, we're immensely proud of the way that we are able to maintain and develop traditional skills and pass those on to a further generation. And we're excitedly looking forward to further heritage projects with the Heritage Lottery Fund in interpreting the whole railway and in restoring heritage buildings at Boston Lodge.